Dans les vastes plaines dorées de la savane africaine, là où le vent chante à travers les hautes herbes, vivait une jeune fille dont la beauté était aussi célèbre que le soleil lui-même. Elle s'appelait Naseriane. Ses yeux brillaient comme les étoiles, et son sourire pouvait apaiser les cœurs les plus tourmentés. Mais Naseriane n'était pas une fille ordinaire. Elle était la fille du chef. Et dans son monde, une fille du chef ne s'appartenait pas. Son destin appartenait à la tradition. Depuis son enfance, son père, le grand chef Ole Sankale, avait déjà décidé de son avenir. Elle épouserait Setoti, un guerrier riche, puissant, respecté, mais aussi craint. Car derrière sa force se cachait un cœur froid. Naseriane ne l'aimait pas, et elle savait qu'elle ne pourrait jamais l'aimer. Mais dans le silence de son cœur, un autre nom vivait déjà, le Mayan. Les Mayans étaient tout le contraire de Setoti. Ils n'avaient ni richesse, ni troupeau, ni statut. Il n'était qu'un guerrier pauvre, mais il était courageux, gentil. Et son amour pour Naseriane était pur. Ils s'étaient rencontrés par hasard, près d'un vieil arbre acacia. Un regard était devenu un sourire était devenu un secret, et ce secret était devenu un amour interdit. Chaque nuit, ils se retrouvaient en cachette. Leurs mains se cherchaient dans l'obscurité. Leurs voix murmuraient des rêves impossibles. Ils savaient que leur amour était dangereux, mais ils s'aimaient trop pour s'arrêter. Jusqu'à la nuit, où tout changea. Ce soir-là, alors que la lune éclairait la savane, Saitoti les vit, cachés dans l'ombre, observant. Ses yeux brûlaient de rage. La fille qui lui appartenait aimait un autre homme, un homme pauvre, un homme indigne. Son cœur se remplit de colère, et il courut prévenir le chef. Quand le père de Naseriane apprit la vérité, le monde sembla s'arrêter. Le silence tomba sur le village. Son honneur avait été brisé, sa confiance trahie. Et le Mayan devait payer. Les guerriers capturèrent le Mayan. Ils le traînèrent au centre du village, attaché, blessé. Mais il resta debout, fier, sans peur, car son amour était plus fort que sa peur. Naseriane regardait, impuissante. Les larmes coulaient sur son visage. Son cœur se brisait. Son père la regarda avec froideur et lui donna un choix. Oublier le Mayan, épouser Setoti et rester sa fille. Ou choisir le Mayan et être banni pour toujours. Perdre sa famille, perdre son nom, perdre tout. Cette nuit-là, Naseriane ne dormit pas. Elle pleura, elle trembla, elle hésita. Mais au fond d'elle, elle connaissait déjà la réponse, car certains amours sont plus forts que la peur, plus forts que la tradition, plus forts que tout. Alors, dans l'obscurité de la nuit, elle se leva, silencieuse. Son cœur battait comme un tambour. Elle courut, jusqu'à le Mayan, attaché, seul, blessé. Quand il la vit, ses yeux s'ouvrirent de surprise. « Naseriane » murmura-t-il. Sans un mot, elle coupa ses liens, elle prit sa main, et ils coururent sans regarder derrière eux, vers l'inconnu, vers la liberté, vers leur destin. Mais derrière eux, les guerriers du chef avaient découvert leur fuite, et ils les poursuivaient. La chasse avait commencé. La nuit allait décider de leur avenir. Naseriane courait, le souffle brisé. Le Mayan serrait sa main. Il savait que s'ils étaient capturés, tout serait fini. Mais il continua, car même si le monde était contre eux, ils avaient encore une chose, l'amour. Et parfois, l'amour est la seule liberté qui existe.